Leikuza um dawtmi nulepa unau vialte hmasabik ah nan kutza kan in tlaih hna. Atu lio cu kan Chinland kan Chinram ah harsatnak kokek puicimhnak kan ton cuahmah lio a si. Kan thinlung chungah a ṭap i kanmah le kan umnak hmun cio in lungrethei vansang in kan um. Sihmanhsehlaw kanmah le kan ti khawh tawk cio tein fan kawlnak in siseh, thlacamnak in siseh, kan cawlcangh ciomi hmuh tikah lung a hmui tuk hringhran. Atu zong kanmah CCN team nih fund kan kawlmi chungah a zapi nihin ni tiang ram le miphun dawtnak he nan kut nan rak zamh ciomi hi a zapi ah thong 14 le 360 a si. Miphun dawtnak he kut rak zamhtu pumpak pakhat cio nan cungah CC team aiawh in nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. August thla ni 23 2015 ah tutan kan hmuhmi thong 14 le 360 hi CBC USA kut ah kan ap cang lai tiah hika hmun te hin thawng kan in thanh hna. Ram miphun zawnruahnak le dawtnak he chawva thazaang a rak chuahtu nupa hawikom dawt ulenau vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i Bawipa tu nih a letsa in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei.